Und was gibt es noch? Gynäkologen und Urologen ist, glaube ich, der Männerteil. Weirde Sache, weirde, weirde Sache. Ich habe mich lange gefragt, was macht man sich nicht etwas Schönes kaputt, wenn man es zum Beruf macht? So ein bisschen das Hobby zum Beruf machen. Es ist,